Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 20 tarík Epril 2021. Añí Nur Fattorkilla, onoráre Rohingya Mukor TV ar MCN ottú dunú mikkátti faiba, zeddúr foijjonto kucíc gorí gorí di fari. Motolob sára faida ówa foribó, fúnoiyattu demakot baza foribó hotá, zeddúr fari kucíc gorí gorí. Zaga Indai Mura hoódde híyanor mazé Rohingyare ziín 2017, 25 August 2011-12, ziínor mazé Rohingyar góre góre oindil Allaye. De abar sugór uore dekór, ya Allah, añáráre edún dekódde yíanolla añára cúkur gorí ere kúl no faiyúm. Ziyánot mazé añára kiccú gorí no fari, Allaré hoóat asé, Allaye gorát asé. Allar kudurotti dekíyore ehsas no ódde óile imanor uore musibot asé. Iín óilde Allar kudurot, añára dekídde. Ngesem Roni hoódde héçe yó Indiyat asé. Tóile Zaga Indai Murar mazé dase mailor kúñça 560-or e durot. Fañssán farare militeri ettú goli untú neeler, baça maddúre fangoror bóle militeri. Yar baade Myanmarot mazé ziín militerir bútor manúic asé, aái faribó de hom asé, ziín aibár accíl iín aáigiyói. Lekin aró aibó, lekin hom. Baza asé de yían ki? Aái kiyá no farer, aái kiyá no zargói? Tarár decót tará, tará ador no gorédde né, ador no laádde né. Forbúr ador goré, forbúr. Tóile CRPH or ekónor mazé 10 miliyon dholar dol óiye bóli. Maincé modot goijjé dé, donate goijjé dé, modot goijjé dé 10 miliyon dholar. Hoçé hóssa goríbo dé koumor éçe. Obosta buzó. Keén keén goríyore tará hóssa gorér, goríbo, 10 miliyon dholar taráttú dol óiye dé. Ekauntot modot goróinna táile éçe goró. CRPH or 1990-r murubbi, 90-r mazé MP óilde, NLD partittú murubbi híbaye BBC r mazé zanaiyé dé. 9 lak, 9 miliyon hodún óiye, 10 miliyon hañsár gai enkor. Rohingyar óde ek zobanar mazé endilla thiañ foicá iín diíl. Diyé de ítara kén uzan loi félaiyé de falla. Noóile e thiañ gelgói hoçé. Zorul zaráttu thiañ diyé, zará ítarattú thiañ no kula de óibo, noóile loi félaiyé de. Ítara loi félaiyé de óibo de. Thiañ no kulailé bafottú uddá hári loi féle maincé. Bazi tottú thiañ beci asé bálla, more ekká de sai, en hoi hári loi féle. Ar Rohingyar thíke hétto damic damic manúic táibo né hín, koumor thiañ loiyóre hái féladde. Borate sorate gorédde. Háiye de óileyo ruzar mazé Allar gozob ki tarár uore no fori táibo né. Allaye dua uggúa háiye de óileyo incáallah taráre Allaye gozobottú hom no raibó. Miskinor hók zodi sodor bodor gorí háiyore tomacá goijjé de óile, ei ruzar mazé tarár fute ziyóre Allaye ki goré yían Allah behétor zane. Rohingyar duaye zodi ónor duaye goru no more hoi, ei Rohingyar duaye Allar arcót mazé Allaye dua kobul goijjé de mok moredde no né? Héndilla Rohingya yó moribó. Incáallah moribó. Incáallah moribó. Ziín Rohingyar thiañ maincé hái félaiyé, ze diyé híte de hono firai no loi zagói. Hono hole kucele hol di féli, thaith gorí mariyóre thiañ iín loiyóre. Ya Rahman Rahim, ya Allah, tui tarár fute ziyór uddá thiañ hínottú dure rakís, añdá gorí félais. Amin. Zodi se tará koumor ham no gorí, tarár ham goijjé de óile thiañ iín loiyóre. Azab baade kessú no dis, bekkún azab dibi de Allah. Beci miskin añára. Añárattú dec nái de, añárattú foriyar dece dece zura foredde. Kucíc gorídde añára ekkán, ó Allah, tui añáráre ekkán zobin de. Añárar iman pakka ó fán. Zattú zobin nái, hítattú iman uddá mukammal nái en hoódde. Zattú théngor tolor meçi nái, hítattú iman uddá mukammal nái, en hoódde. Hádise formar. Tóile héndilla óiye dé óile, añárar bafdada mori giyé dé inottú iman asé né? Roil né? Hé hísabor uore Allattú mago. Ya Allah, héndilla zodi gorif ókkolore, miskin ókkolor añáralla diyé dé thiañ zodi honíkiye, honó uggúa neta kormiye zodi gorob gorí háiye dé óile, ya Allah, tui tor doulotottú fáisala goris tarare. Añára nohoiyúm ítarare gozob de, azab de. Ene to dekír, kissú maincóttu torottú betor ói zargói de, azab dedde. Azab ítarar fiçe uore foredde. Intu dai eçé zargói, intu dai oçé zargói, intu ikká zargói, intu ikká zargói. Allar laánot aró foribó. E gorifor thiañ, e miskinor thiañ zodi háiyo dé óile, raha nái. Hároni nái. Kiyamotor maçót, duniyait. Tóile Ngícere Mruni hoódde, Ngícere Mruni hoódde híyanor mazé beci gór de asé zalai diyé. Sorkarore thok heng gorédde, militerire zará niki thok heng gorédde asé, ítarare pablike zalai der, pablikore zará thok heng gorédde, ítarare militariye zalai der. Ítara zalai dileyo tarár gór zoille de, uitara zalai dileyo tarár gór zoille de. Alhamdulillah, hoóde nakot bari háiyo hoóde héñtte. Bura buri murubbi ókkole hoitó, alhamdulillah. Ze maribi mar, tui morot de yíanor mazé alhamdulillah. Kissúta de añáralla ham or. Noóggoi ebbare. Tui mor age. Bála manúic ki nái né? Bála manúic asé. Bála manúic híinor zuban ar dóilla. Tarállai dilottú dua aiyé. Mithilar mazé Ruáinggare, Musolmanore, ze añátta Musolmanore Bormar mazé foóila bar suge dehé fán, duniyaiye zane fán fura diyé hoilé Mithilar Musolmanore. Toóu taráttu akol noó, noóileyo de añárar koum zati dile bordac nogoré. Allaye bordac goijjé dé, etodin sobor háiye dé, hétolla Allaye yían añáráre fol dahádde. Arkanor zobinor uore ziín goijjé, híinolla etodin añára sobor háiye dé, Allaye fol dahádde. Allar mar bicí doóñr. Bekkúne bordac gorí nofaré. Zekkán nái Mura hoódde híyanor mazé korib duizon moijjé yían hoór, duizonoré guli mariyóre, ar manúic beggín Ruáinggare zibá uggúa 2012 mazé lorai lorai zoñle zoñle muraiye muraiye goijjíl de Aikkaf cóoror mazé, Coktor mazé, Mongdor mazé, lorai lorai torottú betor manúic ókkol maiggé de rasta rasta. Aijja íba goijjé hoódde taráre. Alhamdulillah. Allaye toufik douk aró goríbolla taráre. Ítarar gínoré. Bormar militeri ar aibar nái en hoidde kiyólla yián zoruroti hotá de. Asé hom, lekin kiyólla fottí zonottú uggúa femili asé. Militeri zaitogói sailé femili furai diyóre honíkiye zan nozaibóu. Ziín ekela mekela asé, reb ókkol, teijja meijja hoódde, dui daijja, tin daijja, ek daijja, der daijja, ar ekken bouto hoódde híin, ziínottú bou fuain nái eriya, híin aái faredde. Ziín femili lebelor manúic asé. Ar somron zagar mazé táke, kimoti zagar mazé táke, geruwa diyar mazé, militeri geruwa diyar. Tóile baijjé de tará. Tará baijjé de. Beci manúic aibálla saá, lekin aái nofarer. Aibálla nosaá de no, tar koumoré tattú mara foredde no né. Toi aibálla beci manúic saár, lekin sirif aái faredde lendi ze asé íte. Zar femili sef asé íte aái faredde, baki uin aái nofarer. Boro holot. Íte ikká aiccé né, uitará roikká loi giyói. Cinar Uiga Musolman hoódde, Uiga Musolmanottú baró hotornak. Bekuwacot fori giyói Bormar militeri, ziíne de asé koumoré saport goríbou, hítararé saport goríbolla íte militeri ikká farai giyói né, uitaráre unte añzá félai kemot. Bekkín furai zagói. CRPH or 10 miliyon thiañ diyé en hoódde, ítara ibá hóssa hoçé goríbou? Koum nahái morer decór bútore, hóssa hoçé goríbou? Honó uggúa maincótti bam thana thani cisíba naiya. Hítara dosture zeén hoór, thiañ íba dhairek hoçé hóssa gorér, thiañ íba hoçé hóssa gorér. Koume zeçé hái nofarer, héçe. 10 thiañ diyóre, 15 thiañ lekíyore, fothu mariyóre de de harbari bái ítara gorédde yíande dahá nozar. Górfoti 150 thiañr dóre félaiyé, 1.5 lak thiañr dóre lekí diyé. Ke ziró na bera foredde, códde kula asé. Fottí górfoti diyé hodún, 150. 150or zagar mazé ziró duwa tinno ikká barái dile mote 1.5 lakor dóre óigiyoi. Guñça Arkanor mazé 1.5 lak, 1.5 lak, 1.5 lak fottí góror mazé dile hotó kuthi thiañ bajet gora foribó hísab gorí so. Benge bot dóribo ni? Fottí farar mazé endilla fottí górot 1.5 lak, 1.5 lak, 2 lak, 3 lak, 2.5 lak, 1.5 lak. Mogor híba 150. Ítarar íba héndilla dahá nozar. Ítarar dostur zibá. Kafer óileyo kissú zagar mazé tarárgín tarálla thík gorí raké. Ze hísabot thík soler, so. Thiañ íba keéngorí bá en hoiyóre BBC t elan diyé dé. Keéngorí nelaibó, hoçé hóssa goríbo, nelaibá keéngorí, hóssa keéngorí goríba, hoçé goríba, esbat ki óibo? Duniyaire elan goríyore fúnaiyé. Héçe zodi zeçé 10 miliyon óiye, enkor aró 100 miliyon óileyo koumi báiye faibo de, étella nodibó maincé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foriyar dec sáro, nizor decót talac goró, incáallah, incáallah. Allaye añáráre dec dibo, Allaye añáráre woton hoódde cis yián dibo, añára incáallah Allattú magite gali nogorí. Beci zoruri.